Amen. Hun pha hong pia Topa'n minthanna ngah masa ta hen. Mai vaihawm makaite in ah tuni thugen dingin ah hong seh in ah, siampi nasem ding zong hong seh a, ka nakpi takin ka lungdam in ah, siate in ah kum khat in ah guk vei, kha 12 sung panin guk vei pulpit kingah in ci ni, nungkum sungin ah, tua hi in ah, tuni pen ni manpha mahmah dingin ah ka kingaihsun a, hun zang dingin ah sehna Satan ka ngah tak ciangin kei zong bang gen ning ka hiam ci-in ah nakpi takin ah ka lungsim sungah ki-ap in ah, kum thak a ding zong ka khatvei zatna hong suak ahih ciang ci-in ah ka lungsim sungah nakpi takin ah ka ngaihsun a, in vaihawmte tungah lungdamna ka gen masa nuam a, Lai Siangtho sungah i pai ma deuh in ah, kum thak ahi mah bang lungdamna thu gen ding tawm cilik khat ka lungsim sungah om in, 2016 February kha panin ah tuni ciang ka omna, hiah Pa Deih Sang, Pa Cin Deih Sang te inn ah ka om a, ka om sung khempeuh mah tuni ciang, mailamah zong tukum bang zong om sawm lai in, sumpek khat zong ka om man hong la lo in ah, meisap, tuisap pek khat zong la lo in ah, Pasian le pawlpi ka itna uh le Pasian nasem ka kituatna uh ci-in ah, sumpek khat zong la het lo in ah, hih bangin ah, sum le pai tawh nuntakna gamah hih banga Pasian nasem khat in ah kei hong tuat in ah, Pasian nasem gukte lakah a khat a ka kihel tak ciangin ah zong i pawlpi hong huhna hi ci-in ka ngaihsun a, nakpi takin amaute tungah ka lungdam, Topa in a innkuan un thupha hong piaksak ta hen. Huan zong nei uh in ah, amau nasep peuhmah khatvei mahmah zong ka khut lik man ngei peuhmah lo e. Nasep mahmah huh man ngei mahmah lo in, paulap nei toto in kei bang kizen loh kawmkal ah. Tua hi in ah, pawlpi a ding ahi zongin ah, khua sungah a kitangsam, hong maingapte zong hong pai in ah, lai bawlsak in ah, sun le zan in lai a kipin hi mai hi. Ka gennopna, meitha tam bei mahmah kha ding hi. In ka om bek hi lo in ah, sum le pai tampi tak a zangkhia ka hi a, amau innkuan bup an nek sang kei bek i nek tham zaw vente aw. In a innkuan un ah, a diakdiak inntek nu bang an ka duh sim in ah hong pia ve aw. An nek hun tawh hun lo tawh gilkial a gen thei zel pawl in, kei bang lawm nei thei kigen sia lampi zong duh inte ci-in, ka gei-a te sam thei in, na na lui aw lawm ci-in, zinten zin nei sawn a cih dan a ka kikholhpih khempeuh zong, cih dan hi in ah, a innkuan Pasian nasem ding a kipiaknate uh thupi ka sa a, tuni in ah, lungdam ka ko a, pawlpi le mite mai-ah, ka innkuanpihte in ah hih bangin ah Pasian na a sepna uh thupi ka sa a, Topa in a innkuan a thakin thupha hong piaksak ta hen. A u pen uh Sia Reverend Pum Sian Khai hi in ah, Tuimui khua le Vaivet khua pawlpi a din theihna ding speaker pia i zat hi a, Kawlpi ah nakpi takin ka kithuahpih hi in ah, en amau innkuan tawh hih bangin ah Pasian na sem khawm in ah a om ka hihna sungah ka lungdamna tuni in kong gen a, Topa in a thakin ah khatvei thupha hong piaksak kik ta hen. Tua le thudangte lim pai nawn lo in ah Lai Siangtho lamah i pai ding a, tuni in ah ka lungsim sungah bang gen dingin ah kigingin ki-ap ka hiam cih leh, Ezekiel Lai Siangtho a lian 37na sunga guhkeu cih tawh kisai in ah tha i la khawm ding a, Pasian zahtakna tawh i vekin i dingto ding a, tua khit tak ciang Lai Siangtho simna nei ding hi hang. I vekin dingto ni, hehpihna tawh. Ezekiel Lai Siangtho a lian 37, a neu 1 pan 14na ciang i sermon ding hi in ah, ahi zongin ah 11 panin ah 14na ciang simna nei ding hi hang. Ezekiel a lian 37, a neu 11 panin ah 14 ciang. Tua ciangin Pasian in kei kiangah, Ezekiel aw, Israel mite pen hih guhte tawh kibang uh hi. Amaute in a keucip, i keucip a lamet ding bangmah om lo a, i nuntakna guipi bei ta hi ci uh hi. Tua ahih ciangin ka mi Israel-te tungah thu gen inla, Topa Pasian in hih bang ci hi, ci-in gen in. Ka mite aw, tu-in note hankhuk kong honsak ding a, note hong paikhiatpih in Israel gam kong tunpih kik ding hi. Note na kiphumna uh hankhuk hong honsakin kong paikhiatpih ciangin Topa ka hihna thu nong thei ding uh hi. Note sungah keima kha kong guan ding a, note hong hingsak kikin na gam uhah kong tengsak kik ding hi. Tua ciangin Topa ka hihna thu nong thei ding uh hi. Hih bangin kong hihna ding thu ka kiciam zo a, ka kiciamna bangin kong hih ding hi. Topa hi, keimah in hih thu ka gen khin zo hi, ci hi, ci-in gen in hong ci hi. Thungetna tomno nei ni. Topa Pasian, na mite mai-ah nangma thu gen dingin Topa ka ding hi. Topa hong zang inla, na mite bengah zong nangma thuman thutakte amaute in a zak uh ciangin amaute adingin manpha a, aw nangma hoihna a muhna dingun na Kha Siangtho in na hong sem in ci-in Jesu Khazih na min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. I vekin tu kik ni, lungdam hi. Lai Siangtho Lui pen tuhun laitaka Khristian thukhun thakah pawlpi a kipan ahih hangin, Lai Siangtho Lui in ah a nungta Pasian i nasep zia, a nasepte bang sem, a mite bangci huai, bangci banga vei, bangci banga kem cih hong hilhcian ahih manin ah Lai Siangtho Lui khempeuh pen thu-um mite adingin ah hong khamuangsak mahmah, hong lungkimsak mahmah ahi hi. Tua ahih manin ah hih Ezekiel Lai Siangtho i cih pen kamsangpite li sung panin ah khat hi in ah, Pasian in ah hih kamsangpipa a zat mahmah hun laitakin Israel mite pen sal sungah, Babylon sal sungah om laitak uh ahi hi. Tua in ah Ezekiel cih a min a khiatna limlim zong pen ei pau in ah, ei min phuak in ah tuni, tute min phuah dan khawng kigen in mate, an nek dan khawng, tam nek lo dih ci hong kicawng hi a ven, kei bel nek citak a nek sawm ing, tute min phuah ni an nek pen ngap veng aw, deihtak na huan aw lawm. Ezekiel min pen ei min pau a, ei Zomi min tawh phuak ding kang kingaihsut tak ciangin ah bang phuak ka hiam cih leh a min a khiatna Sian Thuam Tung. Ezekiel min khiatna pen Sian Thuam Tung hi ei. Mangpau in bel a khiatna May God strengthen him ci hi in ah, ei pau in Sian Thuam Tung. Pasian hangin ah thahat, Pasian hangin ah na khat peuhpeuh ah gualzo ding, hat ding, hat ngiat ding ci hi in ah, ei pau a, hih Lai Siangtho sunga min khempeuh pen amau i original min tawh, Isaiah cih bang pian, Samuel, David cih bang pian, i ci a kilasuk in, kam hong kilet nawn loin. Tua ahih manin ah ei pau lian a let ding hi leng, Ezekiel a khiatna a min pen Sian Thuam Tung ci-in ah vawh ing. Nu le pa nei hi in ah Sian Thuam Tung pen maw, Ezekiel pen. A pa pen Buzi hi in ah. Tua Buzi pen Levi minam hi in ah, Levi minamte sung panin ah Levi in ah tapa thum nei in, tapa thum a neihna sung panin ah Gersom, Kohat, Merari cihte nei suk in ah, tuate sung pan Kohat i suan le khak hi in ah, Kohat i suan le khakte pen bang hanga thupi deuh hiam cih leh Mosi, Aaron, Miriam i cihte hi in ah, tua Aaron te i beh sung khat panin ah Aaron suan le khak hi in ah, Aaron in ah tapa li bang nei in, tuate sung pan ah a nautum penpen Ithamar i suan le khak sung panin ah hong kizui suk, hong kizui suk in ah Ezekiel pen kamsang ahihna sung panin ah Levi minam hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ka gen nuam hi. Tua a pa Buzi pen Kanaan gamah sal in a pai ma un ah, Anathoth khua ah a teng hi in. I theihsa mah bangin ah, Anathoth khua i cih pen Kanaan mite i tenna khua hi in ah, Kanaan mite i min phuahna khua hi in ah, Kanaan mite i khuasatna khua a a teng uh ahi hi. Hih Anathoth khua pen Levi khuapite sung pan khat hi in ah, Benjamin gam huam sunga khuapi khat hong suak hi. Bang hang hiam cih leh Levi mite in ah gam ngah lo in ah, leitang a tuamin kipia lo in ah, ahi zongin Israel minamte sungah amau ten theihna dingin ah khuapi ngah uh ahih manin ah, Benjamin gam huam sunga Anathoth khua ah a nu le pate teng uh hi. Tuni in ah Lai Siangtho hih Ezekiel a lian 37 bul gen nuam ka hih manin ah, Lai Siangtho sung sin bangzah khial khat phial in ah, Lai Siangtho thu gen ding hi hang. Joshua te ahi zongin, Caleb te ahi zongin, tua hun laitak a gam luah, Kanaan gam luah ding a paitak uh ciangin ah, gam a do ma un ah, kem nasia mahmah na na bawl uh a, tua pen Kanaan mite in ah, Kanaan mite khuasat ahi lo, Kanaan mite i min phuah ahi lo, kem nasia mahmah na na bawl un, tua tengah revival, crusade nasia takin a bawlna uh pen Gilgal na na kici hi. Tua Gilgal panin ah nasia takin vun kiat nai lo teng vun kiat in ah, gam luah dan ding nasia takin ah a kihilh khit tak uh ciangin ah, Kanaan gam a teng, Kanaan gam a tengsa mite i khua va luah ziahziah, Jericho te zongin, Ai khuate zong a tuamtuam va luah ziahziah in ah, tuate sung pan den ah i gen Anathoth khua zong hong zo uh ahih manin ah, tua mun santak ah Ezekiel i nu le pate hong teng hi. Anathoth khua a khiatna pen Kanaan mite in ah Anat nusian nei uh hi. Pasian ahi lo, nusian nei uh hi. Nusian i khua a kici a khiatna pen Anathoth na na hi in ah, Israel Pasian i teeltuam minamte in tua Kanaan gam khua a luah tak uh ciangin ah, nusian, Anat nusian i min a pua, tua khua a luah tak uh ciangin ah, hih Levi minamte in tua khua pen a min Israel mite dingin ah laih tuan lo in ah, tua Kanaan mite nusian khua tua mah na na luah hi. Hih mun santak ah Pasian geelna le Pasian i vaihawmna lamdang ka sa mahmah hi. Ei Khristian tangthu i cin ka ngaihsut tak ciangin ah, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday i na zat tohtoh pen Lai Siangtho sungah tuate a min na na kilo lo. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen Manglai a kigelh masa, original ahi lo ahih manin ah. Ahi zongin Pasian in Israel mite a tenna dingin ah, tua Anat khua nusian mintap pen Israel-te biakna tawh kituak lo hi napi in ah, tenna maimai min tenna dingin ah Pasian in phal hi lel ai ta maw ci-in ah ka lungsim sungah ka ngaihsun a, gupkhiatna thu le a nungta Pasian khat tawh kizopna thukham lian mahmahte tawh a kipelh kei nak leh a mite i nuntakna sungah minam dang tuamtuam tawh a tenkhop tak uh ciangin ah, min le mual puakna ah na na tengkhawm, na na zangkhawm uh hi cih pen hih Lai Siangtho tungtawn a kimu hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Sunday i bia kei a, Monday i bia kei a, a nungta Pasian khat i bia a, Jesu thawhkik ni in ah i kikhawmkhawm a, hih pen Pasian thu tawh a kituak hi cih zong tuni in ah Lai Siangtho thuthuk kan nok kawm in ah, tuni in ah ama thawhkik ni a hong paikhawm a ta khempeuh Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Israel mite in ah Pasian thu mang lo cih bek hi lo in ah, Pasian khat ahihna a mangngilh tak uh ciangin ah, tua Pasian khat tawh a kigamla tak uh ciangin, tua Pasian khat sangin a tamzaw biakna a piak tak uh ciangin ah, Pasian heh lua mahmah ahih manin, Israel mite aw, ka mite aw, na mawhna panin na kisik kei uh leh na gam sung uhah gamui ka khuangsak ding hi. Naupangte kimawl nawn lo ding hi. Pitek putekte om nawn lo ding hi. Gamdangte lakah salin kong paipih ding hi ci-in ah tamveipi tak warning a piakna pen a meizat kamsangte tungtawnin ah gen den hi. Isaiah tungtawnin gen in ah, Jeremiah tungtawn gen in ah, Ezekiel tungtawnin zong gen hi. Ezekiel pen a mangmuhna taktak pen Babylon gam sungah mangmuh hi in ah, Israel mite sal in ah Babylon gamah a kipaipih laitakin khauhpi thum in ah kipaipih hi. A khauh masa penpen in ah mi thahat zaw deuh teng, mipil zaw deuh teng, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego te i phuaih teng kipaipih masa hi. BC 600 kim pawl, 605, 610 a ci zong om hi. A nihna ah pil lua ta kei leh zong phamawh lo, siam lua ta kei leh zong phamawh lo, a iangah thau hat limlim ding khangno zaw deuh teng paisak in ah mihing 50,000 val pai hi ci-in ah, Lai Siangtho bulkanten gen ah tua lakah a nih veina ah Ezekiel te zong pha kha hi. Ezekiel pen Tel Aviv a kici, tulaitak a khuapi, Israel te khuapi min bel Tel Aviv hi in ah, hih Khebar gun gei-a om Tel Aviv khua kem nasia taka om in ah Israel mite salte i omna ding, tua mun san ah a om laitakin ah, Ezekiel in ah mang hong mu in ah, mang a muh laitakin amah pen kum 34 bang pha ta in ah, sal a kipaikhiatpih zawh kum 9 pha in ah, hih hun laisan takin ah a zi pen Ezekiel pen si citciat hi. Kum 34 pha ta, a zi si in ah, ahi zongin ah, Ezekiel a lian 14, 12 pan 23 cihte, a lian 3 a neu 15 cihte i sim tak ciangin ah, Pasian hong gen bangin ah ka zi ka vui a, Pasian hong gen bang lian ka gamtang hi, ci hi. Ezekiel pen sal tanna ah haksatna thuak hi bek tham lo in ah, amau i nuntakna a innkuan sung mahmah ah zong zi le ta vai in ah kamsia in ah om a, Lai Siangtho sungah suan le khak a neih lam kigelh lo ahih manin ah, a sih dongin ah, zi nei kik nawn lo ahi kha ta maw cih pen ngaihsut huai hi. Hih teng kong genna bang hang hiam cih leh, Ezekiel Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, hih Ezekiel pen sal a tan hun laitaka kamsang in, kamsanna a kipat tak ciang a zi in sihsan in, haksatna tampi tak tawh Pasian na a na sem hi cih pen i lungsim sungah i ngaihsut ding ka deih masa hi. Tuni ute naute aw, Pasian thu i ngaihsut laitakin i nuntakna innkuan sungah, i pawlpi sungah Topa in eite thupha hong pia in ah, denin zong teci patna tampi tak kiza a, i natna panin damna Pasian hong pia in ah, biakinn nei lo i hih laitakin ah, mun tuamtuam a kikhawm kawikawi in om laitakin ah, Pasian biakinn hong pia in ah, lungnuam takin ama hehpihna tawh eite hong kaikhawm i Pasian hi, tua Topa minthanna ngah ta hen. Ezekiel nuntakna sangin nang le kei nuntakna hampha zaw hi hang cih a tel dingin ah Topa in a masa in thupha hong pia ta hen. Pasian in ah Israel mite sat in ah, thu hilh in ah, Pasian thu a zui lo mite khutnuai na semsak in ah, tamveipi Israel mite in haksatna thuak hi. Tua tak ciangin ah, hih hun lai zaw deuh in ah, Ezekiel pen kamsangpi Jeremiah tawh lah kimu thei nawn lo, a hun uh bel kibang. Kimu thei nawn lo Jeremiah pen Kanaan gam sungah om in ah, tua tak ciangin ah Ezekiel pen Babylon gam sungah om in, tua Babylon gam sungah a omte sung panin ah Daniel zong a tuam in om in ah, Shadrach, Meshach, Abednego zong a tuam om in ah, amau tua bangin ah Lai Siangtho sungah mi minthang amau teng nuntak, hun khat a nungta khawm hi in ah. Tua le Israel mite Pasian a muh dan pen hih bangin mu hi. Israel mite pen nungtolh cih bang hi lo, mawhna tawh kidim cih ciang hi lo, a keucip ngiat, huh zong nei nawn lo, thatang zong nei nawn lo, a keucip, guh bangah a keucip dinga, Israel-te pen Pasian in mu mawk ahi ve. Kamsangpa muhna zong hi lo, amau le amau a kimuhna uh zong hi lo. Pasian in bangci banga mu hiam cih leh a keucip, guh keucip, a nungta nawn lo. Tulai khangnote na jambi, jambai ci nei vua le hi lam pau dan le. Zombie ci mai nei Zo kampau ina, Zo kammang pau ina. Tua guh bekbek cia te bang kici pa kei ta. Zombie mah hi mah ta. Tua kimawl games ah zong tampi tak om, video zong tampi tak om. Tu laitaka Zohsian ahi zongin ah, hih Zohsian a bawlbawlte, a at khiakhiate in pen hih Lai Siangtho sung khempeuh a resource a zang uh ahi ve. Tua guh bangci banga tang thei ding, a kile guh tat dan pen mihingte in muh leh bangci muh ding cih pen tu laitaka video tampi tak a na enten, games kimawlmawlte in thei mahmah ding hi hang. Guh keucip pen Pasian in ah Israel mite muh dan hi. Tua leh a kamsangpa Ezekiel pen a lian 37na ah, a neu 1na ah, Pasian in ah a mi Israel mite a muh dan pen ama Pasian muh dan ah a muh kuamah om lo ahih manin ah, Daniel in zong tua danin mu lo, Shadrach in zong tua danin mu lo, Abednego te zong tua danin mu lo, Jeremiah nangawn in zong tua danin mu lo. Ahi hang Pasian ama muh dan a muhsak nop manin ah Ezekiel pen Kha Siangtho tawh kidimsak hi. Kha tawh a kidim khempeuh in tua mu lian pah nai lo. Ang Israel mite omzia taktak bang hiam cih Pasian in ah a gen nop manin ah a lian 37 a neu 1na ah Pasian in ah Ezekiel Kha tawh kidimsak hi. Lai Siangtho tua a kikhen thakte ah Kha Siangtho tawh kidimsak hi ci. Ute naute aw, i mite i muhna dingin, ei le kei, ei le ei i kimuhna dingin Kha Siangtho tawh a kidim mipa, ahih kei leh i vek khempeuh Kha Siangtho tawh i kidim dan a kha khat bek ahih hangin ah i muh dan a kibang lo ding a, ci ni ei. Muhna tuamtuam tawh hong musak dingin ah Kha Siangtho na siam hi cih a telsiam Topa'n hong siam ta hen. Halleluiah. Hih tengah siapa in ah i pawlpi thanemna khat hong mu kiukiau ding hi. Thanemna a muh tak ciangin a dangte muhna tawh kibang lo ding a, gentehna in a kibat loh zenzen hangin ah tua thanemna pen kona le gensiatna le kitukalhna a bei ding a muhsakna hi loin, Israel mite amau nuntakna pan kikhel ding Pasian deihna ahih kei leh a nungta Pasian khat taktak pen kua hiam cih theisak nuam ahih manin, a mi siangtho kamsangte sung panin ah Ezekiel i mit Topa'n a kha mit honsak hi. Khat veivei i nuntakna pawlpi sungah kalsuan khopna ah i muhdan kibang kim den lo ding hi. I vei kibang kim den lo ding hi. Ahi zongin pawlpi cih pen a nei Pasian hi a, ama pumpi ahih manin ah a pumpi a cidamna dingin ah Topa'n a tate nang le kei hong zang hi cih pen ka gen nuam hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua leh a muh tak ciangin ah Ezekiel in zong ci ahi ve, a Lai Siangtho sungah Pasian paipih in, a paipih tak ciangin ah kuampi khat a, mual kuampi khat a, a kikoih zihziah, a vum venvan, nuntakna a nei nawn vet lo, guh bekbek tawh kidim pen Pasian Ezekiel musak in ah, a muhsak tak ciangin ah bang hanga mu thei hiam cih leh, nambat khat nambat khat Kha Siangtho tawh kidim kamsang ahih banah. Tua leh Pasian ah Ezekiel ho in ah, Ezekiel aw, hih a keucip guhte nungta kik thei dingin ah na um hiam? Ci-in ah a kamsangpa dong hi. Pasian in ah a mite thu hong dong zelzel hi. Thudotna masa penpen bang hiam cih leh, Adam aw, koi lai-ah om na hi hiam? Mu mahmah ve Pasian in, thei mahmah ve omna, mun khempeuh om Pasian in, mun khempeuh om uh Pasian in, koi lai-ah om na hiam? Adam in a thute gento zalpak lehang, mawhna bawlkha ka hih manin ah ka maizum in ah ka kisel hi, ka buh hi. Guaktangin om ka hih manin ka buh hi, kong buksan hi ci. Pasian in ah nihvei dotna dong leuleu, guaktang a om na hih lam kuan hong gen ahi hiam? Nidang a muh lah om tuan lo, a thei lah om tuan lo. Amah guaktanga om ahih lam a kimuh tak ciangin ah Pasian in bang ci? Guaktanga om na hih lam kuan guaktanga om hong ci hiam? Ute naute, gen zom lai ding hi hang. Hih guhte nungta kik thei dingin na um hiam? A cih tak ciangin ah a mizat mahmah kamsangpi Ezekiel in ah bangci dawn hiam cih leh, Topa aw ci, ngaihsun ei ve. Lamdang sa mahmah, guh bekbek ahih ciang mi ngaihsutna tawh a nungta thei ding vetvet a ngaihsut, pilna in zong a cin ding hi lo, haina in zong a cin ding hi lo, computer khit le computer a tuat thei ding zong hi lo. Hih mun santakah Ezekiel pen dawn siam ka sa mahmah, bangci dawn hiam cih leh, hih thu pen Topa aw, nang bekin na thei ding hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Nang bekin ci vua leh, hih thu na thei ding hi. Ute naute, i nuntakna haksatna khat peuhpeuh om ciang, i pawlpi sungah haksatna khat peuhpeuh om ciang, a thei pen ut i ut khak leh tua pen i khelhnapi pen hih tuak hi ei. Pasian dot ding nam, Pasian theih ding nam ahih leh hih thu pen Topa nang bekin na theih ding hi a ci thei ding Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Pasian aw, hih thu pen nang bekin na thei ding hi, ci hi. Khat veivei i theih kei leh thei lo cih pen a phiman penpen hi. Kamsangte bangin, thusuak neite bangin, Pasian in thu hong gen ciang i gen kul in ah, a iang Pasian in thu hong gen loh ciang i genkhiat pen kifawl baih penpen hi. A kamsang le lote sang kifawl baih zaw. Bang hang hiam cih leh a dangten kamsang lo, ei kamsang in. Tua ahih manin ah Pasian hong hilh hun ah hangsan takin gen ding hang a, Pasian in hong hilh kei leh zong ka thei kei hi cih mai pen a phi hoih mahmah khat hi cih pen tunin gen nuam hi hang. Hih guhte tungah ci Pasian in, thei lo na hih leh Ezekiel aw, na ngai in. Hih guhte tungah thu gen in, thu kong pia hi. Nambat khatna ah tua guhkeute tungah thu gen ding pen, a tangko ding pen, Ezekiel tungah thu kong piak thute genkhia in ci-in ah Ezekiel tungah Pasian gen hi. Tua leh Ezekiel in zong, hi en o, hong gen o Topa, nong gen thu khempeuh ka sem ding hi. Tua leh a gen ding thute Pasian a lungsim sungah hilh khin ta. Guhkeu tungah a gen nambat khatna bang hiam cih leh, nambat khatna a gen thu pen bang hiam cih leh, Topa thu na ngai un, ci mawk ahi ve. Thu ngai, ci mawk ahi ve. Hih guhkeute in thu a ngai thei tam aw? Kei mah ngaihsun zo het lo ka ve hih mun santakah. Amau a sisip, nuntakna hu zong nei lo. A iangah Topa thu a ngai dingin a Topa in lamen mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Na gei-ate a liang nih vei na beng la thu ngai na ci o. A ihmu amah le zong thu ngai na na ci lecin maw. Ute naute aw, kei pen lam zo lo hing, ken thu ngen zo lo hing, ken Pasian min phat zo lo hing, kei pen nungtolh hing, ahih kei leh kei pen ka tha nem mahmah hi, na cih leh hih guhkeute sang nuntakna hu sang thei lai na hih manin ah sen khat a lianzaw lai na hi hi. Pasian in kuate hih guhkeute tungah a lamet pen bang hiam cih leh, a kigen Pasian thu pen a ngai ding lamen mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah, khut beng Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Jesu in ah theikung galmuh hi. A galmuh tak ciang a gei va tung a, a tun tak ciang theite tel a hoih mahmah in ah a gei a tun leh gah lo hi ci ahi ve. Jesu pen Pasian hi in ah, a gah le a gah loh pen a gal theih Pasian ahi ve. Na khempeuh a thei Pasian ahih cianga a gei-ah pai-in thei pen gah peuhmah loin, a Lai Siangtho a nuai-ah simsuk lai leng a gah hun hi lo hi ci zaw mah lai hi ei. A gah hun hi lo. A teh tam lo ta, gah nawn lo. Khua khal ta. I gah hun lo nangawn ah zong a gah dingin ah Jesu i nai hong pai in ah hong lamen hi cih ka gen nuam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Gah hun tawh gah hun lo tawh kisai lo. Nang nungtolh, nang thakiam le thakiam lo kisai lo. Nang pen Pasian mi, Israel mi ci ni ei, ama hun in ngaihsun leng Israel mite. Nang pen Pasian mi, pawlpi mi na hih limlim leh Pasian thu a ngai ding, Pasian thugen a nuntakpih ding, tua dinga Pasian in nang le kei hong lamen hi. Tua leh thu gen ta. Na ngai vo. Note sungah hu kong muan dinga, note satak tawh na kidim kik ding uh a, thagui tawh na kidim kik ding uh a, na nungta kik ding uh hi. Gen. Ezekiel thu a gen leh a gengen laitak a ging ziahzuah ci ve. Lum ziahzuah. Zombie bang pen. Tua Arnold ka khawng bang pen, Setzo ka khawng bang en leng, kikapzan gawp in a, pistol kha thau khawng tawh kikapzan a, a sa teng kithem nen gawp in a, a damdam a hong kizom kik in, hong kizom kik in, mihing mah hong suak. Tua dan mah banga Ezekiel in tua dan manglam uh ngei lo. Tua khit tak cianga kuama gen zong za ngei lo, kamsangte gen zong za ngei lo. Um lo pipi mahmah Pasian thu gen hi mawk ahih ciang, Pasian nasem hi mawk ahih cianga, ama i hih zawhna tungah Pasian kinga lo. Gen a cite gen hi ta ahih cianga, tam lo mahmah hua pekah. Israel mite tam vanglak dan aw. Mi tam mahmah, ang thugen pa khat bek hi den kei. Sia Lampi pen gentehna ka zat den, amah mipil khat ahih cianga ci ni. Egypt pana a paikhiatpih pen teng 20 kim ci ve, Sia Lampi in. Um in. Teng 20 pen tun kei bang ka mit hoih lo lo ahih ciang a nunung lamah pawl tel mel lo ve. Lampiangte pawl kongkhak bul lam neh neh in ah tel lo lo ve. Tam het lo ci mai ni, Israel mite tuahna tam het lo hi ve. Teng 20 te mai-a sermon pia pen Mosi bek hi guai. Dal gul bang pen gul in a mittui ziahziah. Mi gu tawh kidim natna nei tam mahmah. Tua teng i dam nading pen khat bek kikhai. Teng 20 te hong kikaikhawm in tua dal gul khat bek gei-ah hong pai uh hi ve aw. Thugenpa, loudspeaker om lo, loudspeaker om lo, mic om lo, sound system om lo. Khat bek hi thugen. Hong mang mawk uh hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng Topa min pahtawi khawm ni hiang. Praise the Lord. Amen. Ute naute aw, a nungta Pasian khat bek ahih manin amah i theih loh ciang a mite hong keucipsak zel in ah, ama kiang pan i gamla i pial tak ciangin ah aman i nuntakna hong keucipsak zel hi. Ahi hang hih guhkeu, tuni thulu guhkeu ka deihna in keucip ding cihna hi lo a, a keucip guhte a nungtasak Pasian ci a gen nuam ihi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tha ngah mahmah hi tuni pen. Ezekiel lamdang sa lua. A thu a gengen laitak a lum ziazua ci ve. Praise and worship pawl ai tam aw thei khang. Lum ziazua, amau guh teng hong kimat, a ban a ban hong kimat. Tua khit tak ciangah thagui hong pai, satak hong pai. A sam ding om, a muk a nak ding om. A kisam ding khempeuh a vekah om zihziah. Ahi zong Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Ezekiel a lian 37, a neu 4. Satak nei khin ta, sisan zong nei khin ta, thagui zong nei khin ta, mit nak sam a vekah nei khin ta, tang khin ta, lum lialua khin ta, lamlam khin ta ci mai ni. Gen beh vet lehang. Ahi hang amau sungah nuntakna om nai lo ci ahi ve. Pasian zia le tong Pasian thu pen a lamdan dan zia. Nungta khinta a keucip guhte pen keucip hi nawn lo. Thatakin tuam khinta. Ahi hanga amau sungah nuntakna om nai lo. Nuntakna ci vua leh om nai lo. Khatvei lai nuntakna hu amaute sungah om nai lo. Ute naute aw, Pasian in ah a mite sungah na a sep tak ciangin ah khat, nih, thum sem toto hi ei. Mihingte sungah a nasep dan zia tua dan a sem to ahi ve. Numei a bawl laitakin zong operation bawl. Adam. Tungman tawh tuam. Man nai lo. Hu. Nefesh. Hu. Muam. Khat, nih, thum. Pasian in ah leitung vantung a bawl laitakin ah a vekin zo ziau lo in ah Piancil a lian 1 a neu 2na ah leitung in lim le mel bangmah nei loin a om hi. Tuipi tung tengah Pasian kha a nung hi. Mihing kikoih nai lo, ganhingte kikoih nai lo, singkung lopate kikoih nai lo ciang bangmah lim le mel nei nai lo. Ahi hangin Pasian in a nasep pen bangmah lim le mel nei lo dingah a nutsiat sawm hi lo in ah tua munsan pen ama thupha tawh dimsak nuam, ama i hoihnate tawh dimsak nuam ahih manin ah khat, nih, thum a na a sem ahih lam a telsiam in Topa'n na hong sem ta hen. Pasian nang le kei hong tatkhiat laitakin ah singlamteh tungah hong tankhia a, i mawhna, si banga san i mawhna, gan sisan tawh mai zo nawn loin siampipa kum khat in khatvei biakpiakna siangtho pen munah a biakpiakna tawh i mawhnate mai zo ngei nawn lo ahih manin tua Pasian kim lai pen mihing bang hong paisuk in ah nang le kei i mawhna a liahkhuh dingin ah ama sisan tawh khatvei bek biakpiakna a kimang, a tawntung a ding a kimang biakpiakna sisan tawh nang le kei hong tankhia a, tua sisan tawh tatkhiatna pen thuman thutak hi ci a zawhzawh theihna dingin ah lei sungah kivuisuk in ah lei sungah phumin om a, tatkhiatna gualzawhna a lahna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua si kivui thuman thutak hi cih a kitel theihna dingin ah a thumna thawhkikna tawh nang le kei hong tankhia Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng Topa min pahtawi kik ni ute naute. Praise the Lord. Pasian in ah khat, nih, thum zangto gige hi. Hih mite nuntakna satak tawh a guhte a kituam tak ciang nuntakna piang pah hi ci-in ah ngaihsun lehang i thugen a kicing lo hi ding a, ka thugen uptak lo ahi ding hi. Ahi zongin Pasian in ah tua ciang tawh nungtasak lo in ah, tua ciang tawh Lai Siangtho mansak lo in ah, a nuai-ah bang gen hiam cih leh, Ezekiel aw, Ezekiel aw, hih a ging ziazua na muhte amau maban ding bang hiam cih leh Pasian thu ngai ding ci hi. Halleluiah. Pasian thu ngai ding na ci vo. Pasian thu ngai ding. Ging ziazua thei ta, kei hun ta ing, kei picing ta ing, kei kha picing ta ing cih hun nai lo. A banah bang om lai? Pasian thu ngai ding na ci vo. Pasian thu ngai ding. Amen. Lungdam hi. Hih mite in a nasep tua Israel mite in ah guh keu banga om laitakun Pasian a lamet bang Pasian thu ngai ding. Tua khit tak ciangin ah satak tawh kidim, thagui thatang tawh kidim, Pasian a lamet bang Pasian thu ngai ding, Pasian thu mang ding, Pasian deihna bang gamta ding ci hi teitei. Tua le thugenpa in a gen zom. Pasian in sawl. Ezekiel aw, huih sam inla, huih sam inla, amaute sungah a om dingin ah keiman thu ka pia ding a, na gen ding thu gen in, ci. Tua leh aman zong, note sungah nuntakna hu, nephesh, psyche. Lai Siangtho lui sungah huih cih pen Kha Siangtho pen khat veivei huih tawh zong kigenteh thei in ah, huih cih kammal zong kizang thei in ah, ahi hang hih Pasian Kha taktak a gen hun sim mu tua mun khempeuh ah nephesh cih pen tua Lai Siangtho kammal kizang den hi. Tua ciang huih cih ngiat kammal zong Hebru pau in om in ah, ahi hang hih nuntakna hu, mihingte hun, mihingte sunga nuntakna hu taktak a genna munah nephesh cih kammal kigelh den in ah, hih mun santakah zong amaute sungah tua Pasian tungtawn a nuntakna kha a pian theihna dingin ah, Pasian mahmah in amaute sungah nephesh hu, nuntakna hu pia ahih manin, den a a ging zuazuate pen Pasian in ah, Pasian tawh a kizom nuntakna hu a nungtate suaksak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Bang hang a ngah loh ding? Amaute in, amaute dinmun a om laitakin thudangte ngai lo in ah, Amor mite thugen ngai lo in ah, Moab mite thugen ngai lo in, Egypt mite thugen ngai lo in, a nungta Pasian khat bek a om, tua a nasempa, thugen ding a sawlpa Ezekiel thu ngai ahih manin ah nuntakna hu tawh kizom hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tulaitak i gamah, leitungah Pasian thu a gen tampi tak om hi. Kha nasepna sianpiah tampi tak om hi. Ahi zongin sawltakte upna tawh a kituak thugente bek a ngai ding Topa nang le kei deih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Na gei-a ten hong khem ding hi. Na pam a ten khem ding hi. Leitungah thugen siam bangzah takin tam phial mah ta se leh, sawltakte upna tawh a kituak bek a uppih ding nang le kei Topan deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Ute naute, a banah hih mite in pen nuntakna hong nei ta. Nuntakna hong nei tak ciangin ah Pasian nasep ziate pen kilamdang ngei lo ci mai ni ei. A lamdang ka sak mahmah khat pen, amaute khempeuh tua kuampi a nuntakna, guh neu zong om inteh, guh lian zong om inteh, naupang zong om inteh, leitung kampau in ah pite pute zong om kha thei inteh. Ahi hang mihingte muhdan hi loin Pasian in ah tua mite bangci mu hiam cih leh, amaute nuntakna a neih khit tak ciangin ah a keucip guh i cihte khempeuh pen Lai Siangtho sungah, Ezekiel Lai Siangtho sungah galkap honpi bangin a hong dingto hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian sungah a nungta mi, piangthak mi khat ahih limlim nak leh Pasian bang hong mu hiam cih leh galkap hong mu hi. Hong zui vo le, Pasian in galkap bangin kei hong mu hi. Khat vei lai. Pasian in galkap bangin kei hong mu hi. Na naungek a na ulian zongin, na teek a na moih zongin, Pasian in nang pen bang hong mu hiam cih leh a galkap bang hong mu hi. Ama thu um mite, ama teltuam mite pen Pasian galkap bang hong mu hi. Ei Zopau ah pau kicing bel leitungah kuamah pau kicing om kei in, ahi hang ei a a kicing lo phadeuh tua kammal khat ah galkap cih pen ei pau in hoihsa pah lo ka hi ve kei bangin. Kammal kicing lo ka sak deuh kammal hi in ah. Galkap cih pen a taktak in ah galte bek a kapte galkap hi lo hi ei. Mangte bang military, army, soldier, a tuamtuam lawhna tampi tak nei. En tua teng khempeuh pen ei pau a galkap hi ziau. A min dang lawhna om lo ci mai ni. Paltan tum cih khawng bel a tuamin a om ven ah, tua teng galkap ci mai ni. In hih galkapte i cih pen, i cihte pen gal taktak i gal, ei lawmte lo, i galte a kap cih a khiatna hi le kilawm in ah ei pau ah. Ahi hang hih galkap, Pasian galkap cih pen tua i galte kapkapte phuaih bek genna hi lo in ah, galkap cih tak ciangin ah kumpipa a cingte zong galkap mah hi. Tua tak ciangin ah thau zang khat vei mahmah zong a mek lo, thau mahmah a lawn ngei lo, yen cih muhtat i cih, kumpite hong pai ciah na phat ziahziahte zong ei pang galkap mah hi. Tua tak ciangin ah gal va kuan ngei mahmah lo in ah, zum sungah lai-at in ah sazi, Zuai upapipa bang gentehna in ah Palian Cin Khualian, Sia Pau Kha i sungpipa ci ni, upapipa bang pen sazi hi in ah, zum ah lai-at, galkap lai-at hi ngiat in Sia Thun Thunte ci ni. Gal va kuan ngei lo, gal va do ngei lo, amau nasep pen thupi mahmah, thupi mahmah. Tua tak ciangah a gal a va do veivei sung panin ah zong, Satan phoih cin, tua Satan san thum phoih bang pen kei bang thuak ngun mahmah mate, pawlkhat ei lamah zong kithuak om in. Tui lamah do zong om, van lamah do zong om, om ngeingai. Tua mah bangin ah Pasian galkap nang le ken zong, Pasian hih mite ka galkapte hi a cih mah bangin, tua Pasian galkap hong cihte pen i galte va kap bek hi lo in ah, Pasian gam, vantung gam, Pasian gam pen note sungah om khin zo hi a cih mah bangin, tua Pasian gam a cidamsak dingin ah Pasian nang le kei galkap hong ci hi mawk hi. A gam cing ngiat ding, a gam i cin, a gam cinna sungah galdo hun zong om kha inteh, phat hun zong om kha inteh, lai-at hun zong om kha inteh, pongman a biakinn pai ciang zong hi kha inteh. Nam tampi tak om a, tua pen Pasian gam, vantung gam a cidamna dingin ah Topan a muanzawk deuh a dangte, siate, upate, a lian a neu cih hi lo in ah, piangthak mi limlim, Pasian mi limlim na hih nak leh, Pasian hih nu hih pa pen ka galkap hi, ka gam cing dingin ah ka deih hi ci-in ah hong ciamteh hi. Topa minthanna ngah kik ta hen. Halleluiah. Ute naute aw, i lungsim sungah i ngaihsut ding ka deih bang hiam cih leh, nang le ken Pasian gam a cingte hi. Tua Pasian gam cih pen khat pan kipan hi. Nang nuntakna pan kipan hi. Pasian gam pen pawlpi tawh a min hong laih ning ei. Pasian pawlpi, Jesu pawlpi cih pen khat pan kipan hi. Khat i hih leh zong pawlpi hi mai hi. Jesu in ka pawlpi ci, ka pumpi ci. Nang na cidam ding. Nihna, innkuan i cidam ding. Pasian gam sungah, pawlpi sungah. Nang cidam ding, na kha cidam ding, na innkuan cidam ding. Tua khit tak ciang i pawlpi hong hi to ding hi. Topa in ah mimal khat ciat i kha a cidam ding Topa na hong siam ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat le innkuan sangah a thupi zaw om lo a, ahi zongin mimal khat le innkuan khat a cidam ngeingei le pawlpi cidam lo cih bang lo hi. Ahi hang ci phot ning ei, ahi hang. Pianthakna cih leuleu pen kideihsak pianthak cih bang thei lo hi. Hong ki-ap vo. Tuni a pianthak teng khut lam vo ci a, sazian kaih maimai piangthak cih bang tua bang om ngei lo hi. Ei pianthaksak theih zong hi lo hi. Pianthakna, born again cih pen Pasian bekin piangthaksak thei hi. Halleluiah. Nang le ken pen a sep bek sem theihna, ei sep theih ciang hi a, a piangthaksak theih pen Pasian bek hi in ah, tua zong ama deihdan bek a man na sem hi lai hi. Jesu in ah a sanggamte piangthaksak lo ahi ve, Anna tawh. A khua crusade bawl ngun kha ding ahi ve. Na lamdang bawl thei lo ci zen hi maw, Nazareth khua. Jesu in ah deihsak mahmah ding a sanggamte. Piangthaksak ziau lo. Amau i upna, amau i Jesu a sanna le a san lohna tungah kinga a. Tuni in ah bangbang na nuntakna ahi zongin haksatna pen zu le sa tawh na kidiah a, mawhna lianpen tawh na kidiah zongin na nuntakna Topa hong lamet khat om teitei a, tua pen Pasian thu ngai a, aman kia ding bang hong deih hiam cih a ngai ding Topa nang le kei hong lamen hi. Halleluiah. Ute naute aw, na nuntakna sungah Pasian thu ngai lecin aman a keucip nungtolh cih zong hi lo. Crusade hong bawl un ci a, a sam thei zong hi lo. Thunget deih ing ci-a a sam thei zong hi lo. Tentan hong piaksak in ci-a a sam thei zong hi lo. Bang mahmah a pau thei lote nangawn zong Pasian in vei in ah thu a gen tak ciangin ah tua mite in thu a ngaih nak leh Pasian thu a lunggulh nak leh a lunggulh mite tungah Pasian deihna kicing ahih manin ah na nuntakna hong kilamdang ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. 2016 hun sungin ah na nuntakna na deih loh pen bang na zang kha phial zongin 2016 tawh i nuntakna bei lo ahih manin nang le kei in ah i nuntakna khua vak lai ahih manin ah Topa in 2016na na ki-ap bangbang in ah ka ki-ap bangbang in ah Topa nang le kei tawh na hong sem ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. I vekin dingto ding hi hang.